Assalamualaikum sahabat Zafira. Pada kesempatan hari ini Zafira ingin berbagi adab ketika bersin dan batuk beserta harapannya Zafira ketika corona ini sudah reda. Assalamualaikum Zafira. Mana tangannya? Dadah. Ya Zafira, kalau bersin pakai tisu bagaimana dek? Bilangnya gimana? Iya, kalau nggak ada tisu bersihnya gimana? Bilangnya gimana tuh? Kalau batuk pakai tisu? Batuk. Batuk. Kalau nggak ada tisu batuknya bagaimana? Masya Allah, Zafira. Kalau keluar pakai apa deh? Kenapa pakai masker? Karena biar ada orang-orang yang nggak tanda-tanda. Oh, kalau corona sudah selesai, Zafira mau kemana? Tapi mau TPA. TPA di mana? Iwan. Sama siapa? Sama ustazah. Terus? Sama kakak-kakak, sama teman-teman. Oh, kalau tepu anak soleh bagaimana? Kayak kok anak sulit mari duduk rapi. Kayak kok anak sulit mari duduk rapi. Kayak kok anak sulit mari kita mengaji. Kayak kok anak sulit mari duduk rapi. Masya Allah, begitu ya. Semoga jadi anak yang soleha. Demikian sahabat Zafira, semoga video singkat ini bisa memberikan manfaat untuk adik-adik semua. Demikian, Assalamualaikum Zafira. Dadah.